Быйыл сайын киэҥ сирдэринэн тайан турбут ойуур баһаара тыа хаһаайыстыбатыгар эрэ буолбакка кыылга-сүөлгэ улахан содуллаах буолла. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин отчуттарыгар түүн тыатааҕы айбардаабыт. Салгыы кэлэр сюжекка көрүҥ. Тэн бөлүүн утуйаттахпытына икки хаҕана маны кэлэн хайтабаабыта. Бу курдук Хоро нэһилиэгиттэн икки аҥаар көстөөх сиргэ сытар отчуттарга атырдьах айан хүрбэ күнэ буолар түүнүгэр утуйа сыттахтарына тыатааҕы ыалдьыттаата. Булчуттар сабаҕалыылларынан үс саастаах буолуон сөп. Бастаан көрөммөн туругун хаһытаабыппыт да хайаабыппыт да. Киирэн хайтабаата дьиэбитин ыста. Ол ыһамма мин диэки кэлэн истэҕинэ хаһыыһыыба түһэрбиппэр остуол хаайан баран төптөрү ыстанан Түүҥҥү ыалдьыт дьолго кими да эмсэҕэлээбэтэх, олорор болуоктарын кэннин алдьаппыт. Уолаттар кэпсииллэринэн куобах диэн ааттаах ыттара үүрэн аралдьыппыт. Онтон ыппыт ойуур диэки үрэр буолбута. Ойуурга барда дии санаабыппыт. Үрэн-үрэн ыппыт уоскуйбутун кэнниттэн чатаннаммыт хайааммыт барар эппитин. Трассабыт хайааммыт тохум матыгыбыт умуллаабыта. Оттон буолана эстииппит Оттон трассанан баран газтаан истэхпитинэ туох кэннибиттэн туора таххар этэ. Мотору хапкара. Бу курдук уолаттар үйэлэригэр харахтаан көрбөтөх кыылларын кытта көрсөн баран уолуйбакка, тутатына сөптөөх быһаарыныы ылан бэйэлэрин тыыннарын харыстаммыттар. Кураан сайын буолан ойуур баһаарда туран сир аһа үүммэккэ адьырҕа кыыл ас көрдөөн, дьон олохсуйар сирэ чугаһаабыта сэрэхтээх буоларга күһэйэр. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ.